Iping, jangan mula. Uping dan Iping, inilah dia. Kembang seiras itu biasa. Uping dan Iping, ragam aksinya. Kami senangi siapa jua. Uping dan Iping selamanya. Betul. Oke, dengan saya Gabriel, kelas 11 Multimedia 1. Saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya mengaplikasikan burung bergerak. Pertama kalian persiapkan bahan yang akan digerakkan. Di sini saya akan menggunakan burung sebagai contohnya. Lalu kita ke gembok yang ada di layer. Setelah itu kita hilangkan putih-putihnya dengan cara menggunakan magic wand tool. Lalu kita buat layer baru, lalu kita pilih poligonal atau menggunakan shortcut L. Kita ke layar burung tadi, lalu kita seleksi dengan lasso tools, lalu kita pencet Ctrl plus X, lalu kita paste ke layar yang baru dengan menggunakan Ctrl plus V. Jika semua telah selesai terseleksi, lalu burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. setelah semua kita pasti ke layar yang baru dengan menggunakan Ctrl V. Jika semua terseleksi, lalu kita pencet window, lalu klik timeline, lalu kita tempatkan burung itu sesuai dengan layar-layar masing-masing yang ada di timeline, sesuai dengan layar. Sesuai dengan kemauan kita bagaimana cara burungnya terbang. Dan sudah kita susun sesuai dengan layer, lalu kita kasih masing-masing timeline 0,2 detik. Lalu jadilah animasi burung bergerak. Oke, sekian, terima kasih.